Tselleḍ ar Radyu Taẓuri. Kunwi, kunemti i d-isellen si yal tama, la chaîne YouTube ar Radyu Taẓuri, azul, umselxir fell-awen. Anṣuf yes-wen ɣer wuṭṭun wis xemsa n tedwilt Cwiṭ cwiṭ i d-yuɣalen tikkelt-agi ɣur-wen s wayen nniḍen ara d-yilin ilmend-nwen. Tura ad awen-d-nini fell-as, ad s-nruḥ kan cwiṭ cwiṭ, yiwet yiwet kan. Tadwilt i d-yuɣalen ɣur-wen lmudda n ccehr-agi s lekmal, yal ssebt d ttlata tettili-d akka ilmend-nwen si 11 d tasawent, i wakken ad d-nessefruri yid-wen awalen yellan di tezlatin yemxalafen, yecnan ɣef isental yemxalafen. Kunwi, kunemti i d-yabunin ɣer la chaîne YouTube ar Radyu Taẓuri, tanemmirt-nwen s tussda, tanemmirt d taḥmayant, ad awen-nini syagi. Ma twalam yella win izemren ad yernu ad yabun ar ɣur-neɣ, ma yeɛǧeb-iken wayen i nqeddec, anṣuf yes-wen, rnut-d ɣer-neɣ, ad yimɣur wegraw, akken yebɣu lḥal yili, i lebda aql-aɣ yid-wen. Ulac ur necna ara ɣef tyemmat, ulac ur nessefra ara fell-as, ulac ur nenna ara awal zeddigen, awal igerrzen, xas yal wa anda i d att-yessers di tezlit-is, neɣ deg usefru-is, neɣ deg usaru i yura yakan ɣef tyemmat. Ad teqqim tyemmat d yiwet, ulac wara yemmeslayen fell-as awal mačči deg umkan-is, neɣ ulac wara s-iṣubben di lqima-s, d yiwet iwumi ɛlayet lqima-s aṭas, d yiwet ur nesɛi ara ssuma. Tayemmat akken tebɣu tili, tarwa-s sseḥbibiren fell-as, imi d nettat i yefkan tarwiḥt-is i wakken ad ilin nutni. Tayemmat neqqar-itt d tamurt, tayemmat neqqar-itt d tudert, tayemmat neqqar-itt akk d ayen akk i d aɣ-yessidiren, d ayen akk i yesseḥbibiren fell-aneɣ. Ass-agi ilaq ad as-nerr tajmilt i tyemmat, aṭas i yecnan fell-as, ɣas yal wa amek i d att-id-yenna, ɣas yal wa aniɣer i d att-yerra, tayemmat ad teqqim d tayemmat, tayemmat ad teqqim d tin akken i d aɣ-d-iggaren irebbi di yal tikkelt ideg ara tt-neḥwiǧ. Imi d-nettmeslay ɣef tyemmat, ass-agi isefra, tizlatin ad zzint ɣef tyemmat, nessaram ad tafem yid-neɣ ayen i d aken-iɛeǧben, wa tilim yid-neɣ tadwilt ilmend-nwen, qqimet-d kan yid-neɣ d tadwilt Cwiṭ cwiṭ. A yemma xaqeɣ, xaqeɣ, lebḥer yekka-d gar-aneɣ. Ur yelli wamek akka ẓreɣ, di lḥebs n ɣerba i zedɣeɣ. Mennaɣ d ṭṭir ma neqqleɣ ɣer tmurt ara nesrifgeɣ. Igenni ad t-in-cerkeɣ ɣef tewwurt am in-beddeɣ. A yemma xaqeɣ, xaqeɣ, d taddart-nni i d-mmektaɣ. Leḥbab ukud ttɣimaɣ di izenqan anda i leɛbeɣ. Tura fell-asen beɛdeɣ, di tergit i ten-ẓerɣeɣ. Wi s-yennan ad ten-ferqeɣ, d iseggasen. Fell-asen i ten-ctaqeɣ. A yemma xaqeɣ, xaqeɣ, kkan-d leṣwar gar-aneɣ. Ur ukireɣ, ur xdiɛeɣ, s teqbaylit i d-neṭqeɣ. Ḥebsen-iyi ur curɛeɣ, d rrebrab ay uɣaleɣ. Wissen melmi ara d-ffɣeɣ, ad waliɣ widen ḥemmleɣ. Sferḥ-itt, in-as dayen infa, yeffi-d udeddi. Xas lǧerḥ ur yeḥli ara, di sin ad s-tafem amdawi. Ass-nni mi ččiɣ yemma, i ẓriɣ yid-k nemsefra. Isem-ik deg imi-w a baba, lbenna-s ur d-tettɣimi. Mi ɛeqleɣ agus seg yemma, telsa-t tayeḍ di tmeɣra, fell-i tɣab tafrara, di sin ur nettemlili. Tettefriwis ṣṣura, lefraq d amqennin. Ttkukruɣ abrid n tala mi ara mmagreɣ tulawin. Mi yuṣaf yiwen a yemma, ttmektayeɣ-d aẓekka i d akem-ijemɛen lebda, amek ara qeddmeɣ lesnin? Imi ulac-ikem a yemma, ma wwḍeɣ-d i zzwaǧ azekka, muḥal ad d-tili tmeɣra, akken bɣun medden ad inin. Ur ttaǧǧaɣ idmim uzzu ad ḍlun tama-m. Ad beddeɣ i lwerd ad yefsu, ad yi-d-yettader ṣṣifa-m. Xas ad yeqsiḥ unebdu, ɣef medden ad yizid wurɣu. Ad beddeɣ i lwerd ad yeḥyu, s tḥemmal ad n-ruɣ fell-am. Ma ɛeṭṭleɣ, ma unageɣ, rǧu ma ggu, aḍar-iw ɣur-m ad n-yejbu, ad am-nbedd ɣef qerru, akken bɣun qesḥit leɛwam. Ay a mmi, ay a mmi, ḥader weltma-k, ur tt-ttaǧǧa ara. Nadi-tt ma yella teɛreq-ak, fell-awen i tecweḍ tasa. Ur ttlumu di baba-k, fhem-it, sneqs-as lehlak, yeɛweq ur yufi leslak, asmi d-tessenhel tita. Ma akken mecṭuḥeḍ i sneɛt-ak, iberdan yeffɣen fell-ak, tura tezzi-d d nnuba-k, ur ttkukru, sǧuǧeg-as tama. teɣzi n leɛmer. Fkiɣ-ak ul-iw ikmel, yeggul wayeḍ ur t-iḥemmel, ur anda t-yeqbel, yebɣa yid-k ara yili, tamuɣli-k awal fiḥel, mi k-ẓriɣ ay iḥiqel, lferḥ ikmel, yezha wul-iw dayenni, ttuɣ, ttuɣ a yemma ttuɣ, ma tecfiḍ a yemma ttuɣ, anef-iyi ad ruɣ, i ddunit amek i tdewwer, ḥubbi-ines d asefru, ḥubbi-ines d asefru, d ddwa ḥellu, mennaɣ-as teɣzi n leɛmer. Selleɣ i ṣṣut-ik ḥninen, lehdur-ik a wi ɛzizen, tteqqden qerḥen, yeǧǧan deg wul ccwami, ussan-nni ɛeddan ruḥen, lliɣ yid-k ɛamayen nemyumayen, nekk yid-k nettemwali, ttuɣ, ttuɣ a yemma ttuɣ, ma tecfiḍ a yemma ttuɣ, anef-iyi ad ruɣ, i ddunit amek i tdewwer, ḥubbi-ines d asefru, ḥubbi-ines d asefru, d ddwa ḥellu, mennaɣ-as teɣzi n leɛmer. Umneɣ ddunit ziɣen, ur yelli wi tt-ileḥqen, wi tt-ifehmen, ala win tewwi yid-s tayri d lmesqeṭṭiɛen. Acḥal tegzem ulawen ur mniɛen, acḥal deg-sen tefrawes. Ttuɣ, ttuɣ a yemma ttuɣ, ma tecfiḍ a yemma ttuɣ, anef-iyi ad ruɣ, i ddunit amek i tdewwer, ḥubbi-ines d asefru, ḥubbi-ines d asefru, d ddwa ḥellu, mennaɣ-as teɣzi n leɛmer. Yemma. Yemma tajeǧǧigt n tefsut, tufrar ɣef yal tameṭṭut, ccbaḥa tifettusin. Yemma tajeǧǧigt n tefsut, tufrar ɣef yal tameṭṭut, ccbaḥa tifettusin. Ssawalent-as tasekkurt. Ḥemmlent-tt sut tmurt, am tullas am tulawin. Aḥlil mi ara d-nwel lqut, ad teččeḍ tarbut d yiwet si tɛebbajin. Ad s-d-alseɣ usefru. Yemma tajeǧǧigt n tefsut, tufrar ɣef yal tameṭṭut, ccbaḥa tifettusin. Ssawalent-as tasekkurt, ḥemmlent-tt sut tmurt, am tullas am tulawin. Aḥlil mi ara d-nwel lqut, ad teččeḍ tarbut d yiwet si tɛebbajin. D asefru yura Mass Muḥemmed Ben Ḥanafi, ad fell-as yeɛfu yerḥem, i d-tejmeɛ Massa Wrida Sider i iqeddcen yakan di ṛṛadyu tis snat. Nessaram-as ula d nettat afud igerrzen. Di ṭṭlam, gar tmeddiyin n yebrir, yemma teqqar-iyi-d tudert mačči deg-i ak-tt-mlen wussan. Mačči ma ruɣ fell-ak gar snat n tezlatin, dɣa kečč ad tbeddleḍ amkan. Mačči ma muqleɣ di tebḥirt itbir, keččin ak-yexreb naddam. Ili-k am tefsut gar lefṣul, ḥmel tudert am wakken ur tt-yeḥmil yiwen. Ma yerza-d fell-ak lferḥ, ḥulfu yes alamma d ddqiqa taneggarut. Ma yeɣli-d fell-ak leḥzen, rewel-as si ddqiqa tamezwarut. Ur seɛɛu aḥbib deg yiwen n wass i wakken ad k-yesɛu d lǧib. Ur seɛɛu yiwwas aḥbib i wakken ad tesɛuḍ d nnṣib. Sɛu aḥbib n yal ass, ma ixdem-ak lxir, mačči i wakken ad k-t-yettalas. Ur ttarra ucmit d arfiq, ur srusuy f lmizan. Anef-as ad yerfu uzniq, igenni ma yeḥjeb itran. Ma tettarguḍ ad tuɣaleḍ d ayen tebɣiḍ, muqel di lemri yiwwas, ini i yiman-ik zemreɣ. Truḥeḍ ad tnadiḍ fell-as. Ur d-tettak tzizwa tament ma yella ur telli teɣrast. Ur tesɛi lfayda tgejdit ma tgezmeḍ-as si tlemmast. Ur ssimɣur iman-ik, ur s-qqar nekkin axir. Ili-k fessuseḍ am yifer, tunfeḍ ad k-icekkeṛ lɣir. Ur xeddem lqim i yiwzan, mulac ad k-rren d tiremt. Ur iteqqes usennan alamma tebda taɣert. Akkenni ula d amdan, tudert-is d yir tudert. Ur ḥemmel tameṭṭut axaṭer tecbeḥ kter n tiyaḍ, neɣ tebɣa kan ɣef wayen tesɛiḍ. Ma yerza-d waḍu asemmaḍ, ad k-terẓ am lemri, wa k-teǧǧ am lwerq yeǧǧan imɣi. Ur ḥemmel tameṭṭut axaṭer tufa-k-id d awḥid, dɣa tqebleḍ tin d-tufiḍ. Ḥemmel tin i k-yebɣan akken telliḍ. Mi ara tt-tmuqleḍ s allen, ad tfaqeḍ temyeḥmalem. Ur ḥqer ttejra deg usemmiḍ, d lwerq kan i tettbeddil. Ur ttkukru teɣzi n ubrid ma tesɛiḍ ul-ik d adlil. Akken ibɣu yelluẓ yizem, yessen amek i yettaf ṣṣid. Yemma, yemma tesserwal fell-i yir targit qbel ad ḥulfuɣ i naddam. Yemma teggan ɣef zik lḥal akken ay tɛass di lemnam. Yemma ur teḥdaǧ ara yi-d-tini ḥemmleɣ-k i wakken ad ẓreɣ tḥemmel-iyi. Tezmer ad texdem lgirra i wakken ad tḥareb fell-i. Yemma, tuklaleḍ ad aruɣ fell-am asefru ɣef yifer n lmalaykat. Yemma, kemm d ayen ur nettwattu, kemm d ayen ur nettmettat. Tselleḍ-d ar Radyu Taẓuri. D aẓawan, d ccna, neɣ d ayen nniḍen, cwiṭ cwiṭ akk seg-sen. Abonnez à notre chaîne YouTube à Radio Tazori avant que la vidéo commence. Le chanteur kabyle Rahim, né le 7 décembre 1963 à Ath Aïssa Mimoun. À l'âge de 6 ans, Rahim fréquenta l'école primaire d'Ighil Bouchen à Ath Aïssa Mimoun et ensuite il rentra au collège CNET de Tizi Ouzou où il passera 4 années de suite. Déjà à l'époque, Rahim chantait pour ses camarades de classe et ses professeurs. Vers 1974, Rahim possédait un ballon en caoutchouc, son oncle quant à lui possédait une petite guitare en plastique. Ils ont fait échange, à partir de là, le vrai apprentissage commence. En 1979, il rentra au lycée Amirouche à Tizi Ouzou où il passera 3 années jusqu'au passage de son baccalauréat. Début de sa carrière cette même année, il compose sa première chanson s'intitulant Takoumt, le fardeau, et puis beaucoup d'autres suiviront. En 1982, il enregistre sa première cassette à la ville d'Azazga. L'enregistrement n'était pas bien réussi, d'où son abandon. Le 13 janvier 1984, Rahim a foulé pour la première fois de sa vie le sol français. Le jour même, il a pris le train direction de Lille où vivait son cousin. Il est resté 30 jours pour revenir sur Paris, puis s'installe. Arrivé à Paris, le chanteur kabyle Fahem, qui tenait un restaurant, l'a accueilli à bras ouverts. Il est resté donc chez lui et travaillé avec lui jusqu'en mars 1984 où il l'emmena dans un studio d'enregistrement à Nogent-sur-Marne dans le département du Val-de-Marne. L'album est sorti un mois après, édité par les éditions Azouaou sis dans le 18e arrondissement de Paris, à Barbès exactement. Après cet album qui le sortira de l'anonymat, il a attendu l'année 1986 pour produire chez les éditions Akfadou Music, un nouvel album et un autre en 1990. En 1992, après un franc succès qu'a eu son dernier album, il décide lui et son producteur Omar Akfadou de produire une cassette vidéo de huit titres, 1 heure environ, filmée dans la région parisienne. En 1995, Rahim enregistre un album et son tube Iyya ad am-iniɣ, littéralement Viens, que je te dise ou tout simplement Écoute, une chanson où se mêlent l'amour impossible et l'amère réalité sociale des jeunes, une sorte de complainte sur un rythme berçant et accrocheur. Une chanson à la fois d'amour et sociale. Peu après, il rencontre Hamida qui par la suite deviendra son épouse. En juin 1997, ils ont ensemble un garçon se prénommant Massi. En octobre 2000, Hamida met au monde une fille s'appelant Tafat. Pendant cette grossesse, il enregistre avec sa femme Hamida deux musiques, Dawa Ali et Adder Iman-im, qui ont rencontré un grand succès. Il meurt le 13 février 2010 d'une crise cardiaque au CHU de Tizi Ouzou, laissant derrière lui deux enfants, Massi et Tafat. Discographie. 1984, Lsas, Les Fondements. 1986, Zaabala. 1990, Alili Alili. 1995, Iyya ad am-iniɣ. 1997, Hachimi Hachimi. 1999, Adder Iman-im. 2003, Cerwent Tzemrin. 2005, Ay Akal. Paix à son âme. Restez fidèles à l'artiste Rahim. Tizya-w zdat leɛla, nekk ttawiɣ lewhi s wallaɣ. Fell-asen iṭij yecceɛceɛ, iṭij fell-asen yecceɛceɛ. Nekk d rrɛud ay d-yesrugmuten. Zzher-iw iruḥ icerreɛ, zzher-iw iruḥ icerreɛ, yedda d acrik ɣer medden. Wissen anga wwiɣ ddeɛwessu, ma akka ttxelliṣeɣ s temẓi-w, s wid ɛan s urɣum akka terɣa ddunit-iw. Wissen anga wwiɣ ddeɛwessu, ma akka ttxelliṣeɣ s temẓi-w, s wid ɛan s urɣum akka terɣa ddunit-iw. Yeṭṭef-i Rebbi s idmaren, di rrezq-is leɛmer ḥusseɣ. Deg-i la ixeddem ccɣel-is, ar ɣur-i i d-yestufa. Yeṭṭef-i Rebbi s idmaren-is, di rrezq-is leɛmer ḥusseɣ. Deg-i la ixeddem ccɣel-is, ar ɣur-i i d-yestufa. Am win mu d-yeffeɣ lfeɛl-is uqbel ad yaweḍ aẓekka. Am win mu d-yeffeɣ lfeɛl-is uqbel ad yaweḍ aẓekka. Wissen anga wwiɣ ddeɛwessu, ma akka ttxelliṣeɣ s temẓi-w, s wid ɛan s urɣum akka terɣa ddunit-iw. Asmi d-kkreɣ d lmeḥna, si zik d yemneɣ i d wurfan. Nnaɣ dima d asigna, ṛṛɛud, lehwa d yiɣẓran. Asmi d-kkreɣ d lmeḥna, si zik d yemneɣ i d wurfan. Nnaɣ dima d asigna, ṛṛɛud, lehwa d yiɣẓran. Ur ẓriɣ ayen ad yuran. Ur ẓriɣ ayen ad d-laleɣ imi d annect i yuran. Wissen anga wwiɣ ddeɛwessu, akka ttxelliṣeɣ s temẓi-w. S wid ɛan s urɣum, akka terɣa ddunit-iw. Mlet-iyi amek iga yiḍes, amek i ttargun ay yelhan. Nekk lemnam-iw d afriwes, cerkeɣ ussu d iɣeblan. Mlet-iyi amek iga yiḍes, amek i ttargun ay yelhan. Nekk lemnam-iw d afriwes, cerkeɣ ussu d iɣeblan. Yekfa wadif deg yiɣes, d ssem i d abagu n amkan. Yekfa wadif deg yiɣes, d ssem i d agu n amkan. Wissen anga wwiɣ ddeɛwessu, akka ttxelliṣeɣ s temẓi-w. S wid ɛan s urɣum, akka terɣa ddunit-iw. Wissen anga wwiɣ ddeɛwessu, akka ttxelliṣeɣ s temẓi-w. S wid ɛan s urɣum, akka terɣa ddunit-iw. Mazal nettkemmil yid-wen d aḥric wis sin, tadwilt cwiṭ cwiṭ, ad kemmlen yid-wen akka arma d taggara-s i wass-agi d uṭṭun wis xemsa. Akka twalam, akken t-id-nenna, waki d sslam di tazwara-nni, tayemmat, yal wa akken i tt-yecna, yal wa amek yessefra fell-as, yal yiwen amek i tt-iwala, ad teqqim d tayemmat, xas ulamma timuɣliwin mxallafit, isefra mxallafit, d tayemmat-nni kan i yeqqimen, d tin akken ur nezmir ara ad as-nexḍu, d tin ur nezmir ara ad aɣ-nexḍu, d tin i ɣ-ifehmen xas ur d-nenna ara, d tin i d-yeqqaren ayen akken werǧin i d-nemmeslay nekni, d tin akken izemren ad tekkes i yiman-is u ad aɣ-d-tefk i nekni, d tin daɣen i yeǧǧan tudert-is i wakken ad tili tudert-nneɣ, d tin akken i yekksen aṭas si tudert-is i wakken ad aɣ-t-id-terr ɣer tudert-nneɣ. D anta tagi? D tayemmat. Qqimet-d yid-neɣ, mazal isefra nniḍen, mazal tizlatin nniḍen, ad neqqim ihi akked tejmilt-agi i nerra i tyemmat i wass-agi, tadwilt cwiṭ cwiṭ yemma. Aṭas deg-wen, aṭas deg-kent i yessnen urar lxalat. Lla Yamina, Nna Crifa, d tlawin-nni yakk yecnan zik di ṛṛadyu n teqbaylit, i d-yeǧǧan ass-a dɣa ccna n teqbaylit. Gar-asent tizlit Ay asaru i tecna Malika Dumran. Anwa ur tt-nessin ara, neɣ d anta ur tt-nessin ara? Ah, ay asaru, mačči akka i ɛuddeɣ i teḍru. Ah, ay asaru, Ṛebbi ireffed yesrusu. Ay ul-iw, nhedd, nhedd, newweḍ ɣer tewwurt nbedd, ma d lwali ula ḥedd, ma d tagmat, Allah d lḥedd. Ah, ay asaru, mačči akka i ɛuddeɣ ay teḍru. Ah, ay asaru, Ṛebbi ireffed yesrusu. A yemma, tedduɣ, tedduɣ, armi wwḍeɣ tizi At Yeɛla. Zziɣ-d ar deffir ttruɣ, dinna ay ǧǧiɣ yemma. Tenna-yi: "Ruḥ a yelli, Ṛebbi anda teddiḍ yella." Ddurt-a i d-yerra lḥal ɣer lḥara n baba ḥnini. Wwḍeɣ ɣer umnar beddeɣ, yiwen ur d-yeṭṭal ɣur-i. Yerreẓ uḍar i d-yuɣalen, imi d yemma din ur telli. A yemma, greɣ tiṭ-iw s aseksut la d-yettfuru. Ammer d axxam n lehl-iw, ad wteɣ s idikel-inu. Imi d axxam n medden, ṣebbreɣ taɛebbuḍt-inu. Mennaɣ di Sidi Ṛebbi, wara iṛuḥen ɣer lehl-is, ad yaf taɛzizt n yemma-s, ad yečč i yebɣa wul-is. Imi d tameṭṭut n gma, mreḥba, tebra i wallen-is. Akka, d tagi d tizlit, d wagi d asefru i tecna yakan Malika Dumran, i yettwaxedmen di talliyin-nni yakk n wurar n lxalat i cennunt temɣarin-nneɣ zik-nni. D asefru i yettmeslayen ɣef lḥif n tmeṭṭut n Leqbayel, ɣef wamek tenḥaf tmeṭṭut n Leqbayel di tallit-nni. Ar ass-a n wussan, mazal aṭas n tlawin i tt-icennun, ttawint-d acewwiq yecban wagi, icebḥen aṭas, yesɛan aẓawan yelhan aṭas. Nessaram lewqat igerrzen ara tesɛeddayem yid-neɣ, mazal-aɣ yid-wen. Yemma tedda ḥafi, tekna f uzemmur, ad tgezzem tiẓgi, iɣelli-yas unzur, talwit ur tt-tufi. Tidi tettcercur, tetrefras temẓi, tessaram amur. Tifeɣ seg ḍarren, terḍiqent i usemmiḍ, iẓri-s di lemḥan, werǧin wer tesfiḍ, mi d-lliɣ allen, am aggur deg yiḍ, yemma ɣas terta. Yiwen ur tt-yerki, yemma tedda ḥafi, tekna f uzemmur, ad tgezzem tiẓgi, iɣelli-yas wemzur, talwit ur tt-tufi. Tidi tettcercur, tetrefras temẓi, tessaram amur. Yemma ma tfiɣer, yedder ayen uruz, mi s-teɣli tezmert, ad s-ɛelqen leḥruz, ad d-teffeɣ di taddart, ur d-teskan telluẓ, yemma ma tezerzer, am ismi tetthuz, yemma tedda ḥafi, tekna f uzemmur, ad tgezzem tiẓgi, iɣelli-yas umzur, talwit ur tt-tufi. Tidi tettcercur, tefrefr-as temẓi. Tessaram amur. Sakdeɣ di yemma, tergagi-d tasa-w, lqedd-is yekna, tḥennec-d ɣer tama-w, ass-a nemwala, tuls-iyi-d arraw, senndeɣ tanafa. Tedli-yi-d aɛlaw, yemma tedda ḥafi, tekna f uzemmur, ad tgezzem tiẓgi, iɣelli-yas umzur, terwi-t ur tt-tufi. Tidi tettcercur, tefrefr-as temẓi, tessaram amur. Yemma taɛzizt-iw yemma, di Lpari ziɣ d asemmiḍ. Aql-i d taɣribt di tmura, weḥceɣ yeɣli-d fell-i yiḍ. Ttwaliɣ-kem di tnafa, selleɣ-am i yi-d-tettweṣṣiḍ. Imlul ay aggur imlul, efk-as tafat i wedrar. Ahat ad k-id-yettmuqul baba icedha lxaṭer. Ini-as yettader-ik-id wul, iḥar melmi ara k-iẓer. A yemma, attaya lɛid, ulac wara yi-d-iɣafren. Tiṭ-iw la tessikid ɣer tewwurt ad kem-id-yafken. Agu ɣef tleṭṭaṭ yuli-d akken d-yuli deg wulawen. Ussan ay d-kkaten, wehhan-d ar ɣur-i lfuci. Asɛawaz d imeṭṭawen nɣan ayen ilhan deg-i, ala kemm i s-izemren i lhemm i d-yersan fell-i. Lɣerba d weltma-s n lmut, deg umiṭru la ttxayaleɣ. Deg imi-w dayen rẓag lqut mi furqeɣ wigad ḥemmleɣ. Mi iɛedda ccetwa d tefsut, ɣer tmurt ad uɣaleɣ. Yemma taɛzizt-iw yemma, di Lpari ziɣ d asemmiḍ. Aql-i d taɣribt di tmura, weḥceɣ yeɣli-d fell-i yiḍ. Akken i t-id-nenna yakan, tigi yakk d tizlatin i cnant tlawin-nneɣ. Ar tura, ar ass-a n wussan, mazal ttɛawaden-asent, mazal ttilint des reprises. Icewwiqen-agi akken nniḍen, yemxalaf amek i ten-tcennun, d tilawin i ten-icennun, neɣ d irgazen, awi-d kan ad d-qqimen, ur ttruḥun ara, ur ttɣaben ara fell-aneɣ yiḍrisen neɣ les textes yecban wigi. Yemma taɛzizt-iw, yemma, yemma taɛzizt-iw, yemma. Di Lpariz iɣ d asemmiḍ, di Lpariz iɣ d asemmiḍ. Aql-i d taɣribt di tmura, aql-i d taɣribt di tmura. Weḥceɣ yeɣli-d fell-i yiḍ, weḥceɣ yeɣli-d fell-i yiḍ. Yemma taɛzizt-iw, yemma, di Lpariz ɣ d asemmiḍ. Aql-i d taɣribt di tmura, weḥceɣ yeɣli-d fell-i yiḍ. Ttwaliɣ-kem di tnafa, selleɣ amnay tettweṣṣiḍ. Imlul ay aggur imlul, efk-as tafat i wedrar. Imlul ay aggur imlul, efk-as tafat i wedrar. Ahat ad k-id-yettmuqul baba icda lxaṭer. Ini-as yettedrik-id wul, iḥrem alma k-id-iẓer. Ini-as yettedrik-id wul, iḥrem alma k-id-iẓer. Yemma taɛzizt-iw, yemma, di Lpariz ɣ d asemmiḍ. Aql-i d taɣribt di tmura, weḥceɣ yeɣli-d fell-i yiḍ. A yemma, attay lɛid, ulac wa didi ɣefran. A yemma, attay lɛid, ulac wa didi ɣefran. Tiṭ-iw la tessikid ɣer tewwurt ad kem-id-yefken. Agufaf leṭṭat yuli-d, akken i d-yuli deg wulawen. Agufaf leṭṭat yuli-d, akken i d-yuli deg wulawen. Yemma taɛzizt-iw, yemma, di Lpariz ɣ d asemmiḍ. Aql-i d taɣribt di tmura, weḥceɣ yeɣli-d fell-i yiḍ. Ussan-a i d-kkaten, wehhan-d ar ɣur-i lfuci. Ussan-a i d-kkaten, wehhan-d ar ɣur-i lfuci. Sɛawat d imeṭṭawen, nɣan ayen yellan deg-i. Ala kemm i s-izemren i lhemm i d-yerzan fell-i. Ala kemm i s-izemren i lḥif i d-yerzan fell-i. Yemma taɛzizt-iw, yemma, di Lpariz ɣ d asemmiḍ. Aql-i d taɣribt di tmura, weḥceɣ yeɣli-d fell-i yiḍ. Lɣerba d wetma-s n lmut, deg umiṭru la ttxayaleɣ. Lɣerba d wetma-s n lmut, deg umiṭru la ttxayaleɣ. Deg imi-w rẓag lqut, mi furqeɣ widak ḥemmleɣ. Mi tɛedda ccetwa d tefsut, ar tmurt ad uɣaleɣ. Mi tɛedda ccetwa d tefsut, ɣer tasaft ad uɣaleɣ. Yemma taɛzizt-iw, yemma, di Lpariz ɣ d asemmiḍ. Aql-i d taɣribt di tmura, weḥceɣ yeɣli-d fell-i yiḍ. Yemma taɛzizt-iw, yemma, di Lpariz ɣ d asemmiḍ. Aql-i d taɣribt di tmura, weḥceɣ yeɣli-d fell-i yiḍ. Yemma taɛzizt-iw, yemma, di Lpariz ɣ d asemmiḍ. Aql-i d taɣribt di tmura, weḥceɣ yeɣli-d fell-i yiḍ. Yemma taɛzizt-iw, yemma, di Lpariz ɣ d asemmiḍ. Aql-i d Ssarameɣ ad ig Rebbi ad yili d arḍam, ncallah. Ad ten-yawi Rebbi d ubrid, ama d aqcic ama d taqcict. Di leɛnaya n Nnbi Muḥemmed ṣella Llahu ɛlihi wa sallam. Ass-a mi ara ad iseggem Rebbi ṛṛay-im, ad kem-inewwer Rebbi, ad m-iḥrez Rebbi arraw-im. Ad ten-yawi Rebbi d arḍam. Ncallah. Di leɛnaya n ssadat iqwan. Ad yessafeɣ Rebbi lɣeflan-im. Ya Rebbi d abrid iṣelḥen. Ad d-nuɣal am yal tikkelt ɣer wayen yenna Ccix Muḥend Ulḥusin, ad fell-as leɛfu d ṛṛeḥma. Ccix Muḥend Ulḥusin, aṭas i yemmeslay ula d netta, aṭas n wid i t-yecawren, am akken i d-nemmeslay fell-as di tallit-nni iɛeddan. Ha-tt-aya tagi ɣef cci, imi d-nemmeslay di tedwilt iɛeddan, di tis tlata-nni, ɣef cci, deg wayen yenna Ccix Muḥend Ulḥusin, d yiwet n teqsiṭ. Tagi n cci ula d nettat am tagi n leḥkem. Di lweqt-nni dɣa tella yiwet n taluft tecɣeb akk medden. Tamurt n Leqbayel tella d tigellilt, lɣaci deg-s yeṭṭuqqet. Idrimen qlilit, deg wasmi d-kecmen Iṛumyen uɣalen tteḥwiǧin-ten aṭas medden. Akteṛ n zik. Almi tuɣal yiwet n lḥirfa teṭṭef akk tamurt. Tagi d areṭṭal s tmerna. Win yesɛan idrimen ad ten-yerḍel i win i ten-yuḥwaǧen, d acu kan s tmerna. Timerna-agi mačči cwiṭ, ad ttnernint mkul aseggas arma yuɣalent d timerna n tmerna. Arma tikwal ad yuɣal bu ṭṭlaba yettwares afus aḍar, ad yerhen tamurt-is, ad as-tt-yawi win akken i d as-ireḍlen idrimen-nni. Yiwen dɣa qqaren-as Bujemɛa n At Ḥemmu, si taddart n Taqa n At Yeḥya. Lḥirfa-s d tagi, yerḍel-as idrimen i yiwen, imi d-tewweḍ tfada ur yesɛi ara lfayda s wacu ara ixelleṣ. Deggren-tt, ttnernint, tuɣal d timerna ɣef tmerna. Armi d as-tesɣam ad yerr 100 ɣef 100. Gar ifassen-is, winna umi ttwarḍlen idrimen-agi, ulac, ur d-wjiden ara. Bujemɛa yesseḥṛas deg-s irennu. Iṛuḥ ɣer ccix yettru-yas, ccix iceggeɛ ɣer Bujemɛa, yusa-d, ihḍeṛ-as ɣef win umi yerḍel idrimen, yenna-yas: "Ay At Uḥemmu, tekkseḍ sser ɣef leflani di ssuq?" Yenna-yas: "Anɛam a ccix, reḍleɣ-as idrimen, bɣiɣ ad iyi-ten-id-yerr." Yenna-yas ccix: "Annect-a n tmerna bezzaf, sneɣs-as, tefkiḍ-as cwiṭ n littseɛ, i wakken ad yesɛu ad ak-ten-id-yerr." Yenna-yas Bujemɛa: "A ccix, lumuṛ-agi mačči d ccɣel-ik. Ruḥ kan ad d-telhuḍ d ṣṣyar-ik, nekk idrimen-iw steḥqeɣ ad iyi-d-uɣalen." Yenna-yas ccix: "Acḥal i d as-treḍleḍ i wergaz-agi?" Yenna-yas: "25 n teryalin." Yenna-yas ccix: "Acḥal i d timerna-nsent?" Yenna-yas: "25 nniḍen a ccix." Imuqel ccix akka ɣer deffir, iddem-d tiwiztin deg wuraw-is, yenna-yas, iḍegger-as-tent, yenna-yas: "Ruḥ a Uḥemmu, ma drus ad k-nernu." Yenna-yas Bujemɛa: "Ala a ccix, annect-a bezzaf." Yenna-yas ccix: "Ɛuhdeɣ Rebbi ar d ad ten-tawiḍ." Yerna yenna-yas: "A Uḥemmu, ifeṭṭiwej ikcem-ak atemmu, ittenfufud irennu, ṛṛay-ik ad yeṭṭummu, sya ar tameddit ur teẓriḍ amek ara d-yennulfu." Qqaren, Bujemɛa mi yuɣal ɣer uxxam-is, uqbel ad yekcem taddart, iwala iqujaḥ d wabbu ttafgen deg yigenwan, leɛyaḍ yekker. Iqerreb, yaf-d axxam-is ideg tekker tmes yerɣa, iṭṭerḍeq-as ucbayli n zzit, almi ayen akk yellan deg uxxam yerɣa. Qqaren syin ɣer da, Bujemɛa tneqlab fell-as liḥala almi ula d imensi n wass tikwal ur t-yettaf ara. Yuɣal itub. Kra lɣaci mi t-walan akken ruḥen ɣer ccix, nnan-as: "Anɛam a ccix, Bujemɛa Uḥemmu tura itub. Tura a ccix, d leɛfu kan." Yenna-yasen ccix: "Winna d ateftef." At Ḥemmu, neɣ aḥric ameqqran deg-sen, syin ɣer da gguǧǧen ɣer taddart n At Zellal. beddeɣ maleɣ, beddeɣ maleɣ. D udem-im a yemmi cedhaɣ. Ass n lɛid lewhi n ṣṣbeḥ, mi zellun medden ikraren. Walaɣ tizi-w tennecraḥ, ɣer lwaldin d watmaten. Ass n lɛid lewhi n ṣṣbeḥ, mi zellun medden ikraren. Walaɣ tizi-w tennecraḥ, ɣer lwaldin d watmaten. Nekkini tasa-w tjaḥ fell-am a yemma ɛzizen. Nekkini tasa-w tejreḥ fell-am a yemma ɛzizen. Beddeɣ maleɣ, beddeɣ maleɣ. Aql-i-n d taɣribt n berra. Beddeɣ maleɣ, beddeɣ maleɣ. D udem-im a yemmi cedhaɣ. Tefka-yi yemma zewǧeɣ ar wanda beɛdeɣ fell-as. Deg uḍan ur gganeɣ, ttqaraɣ ad yali wass. Tefka-yi yemma zewǧeɣ ar wanda beɛdeɣ fell-as. Deg uḍan ur gganeɣ, ttqaraɣ ad yali wass. Tezzenz-iyi meẓẓiyeɣ, aql-i-n d taɣribt n kullas. Tezzenz-iyi meẓẓiyeɣ, aql-i-n d taɣribt n kullas. Beddeɣ maleɣ, beddeɣ maleɣ. Aql-i-n d taɣribt n berra. Beddeɣ maleɣ, beddeɣ maleɣ. D udem-im a yemmi cedhaɣ. Beddeɣ maleɣ. S wakka i d-nessaweḍ ɣer taggara n tedwilt Cwiṭ cwiṭ i wuṭṭun-is wis 5 i d aɣ-d-ijemɛen yid-wen. Nessaram tesɛeddam lewqat d tegnatin igerrzen timlilit yid-wen di tedwilt Cwiṭ cwiṭ, la chaîne Rradyu Taẓuri, chaîne YouTube, i wuṭṭun wis 6. Nessaram ad d-tilim di ttiɛad sya ar imiren, ad wen-iniɣ di lehna Rebbi, ad nɛawed ad nemlal s lferḥ d ameqqran am yal tikkelt. Tselleḍ ar Rradyu Taẓuri.